saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo Mũkamba nĩkwatie nĩwatinda nesa. Nĩ saa 3:30 saa sya vaa Kenya, na nĩ ĩvinda ĩseo yavika tũkũmanyĩthye maũndũ ala maendee. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ayũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twambosisye amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũkomo wa alimũ ma JSS kũendeea, mũyumbe Babu Owino ayasya maĩlĩte kũĩvwa kĩsomo kĩendee. Seneta wa Makueni Dan Maanzo kwenda silikalĩ ĩkatĩe kũseũvya syĩndũ sya sukulu ila inanangiwe nĩ mbua. Francis Mwangangi kwenda kĩkw'ũ kya kelĩtu Faith Musembi kĩkunĩkĩlwe nũndũ ũndũ ũũ nĩwingĩvie mũno. Na mũyumbe Makali Mulu kwasya mbunge nĩvĩtũkĩthĩtye mwĩao wa kũthĩnĩkĩa ala mena mathĩna ma kĩlĩko vaa Kenya. Vilingi wa maũvoo. Alimũ ma Junior Secondary School sub-county ya Yatta na Masinga nĩmatwaisye mĩatĩanĩo sokonĩ wa Matuu mayenda nzama ya kũandĩka alimũ TSC kũmaandĩka ta alimũ ma kũtũa vala maasya koti nũmetĩkĩlĩtye kũendeea na mĩatĩanĩo. Kwĩanana na alimũ aa, mũsaala wa 17,000 nĩ mũnini mũno kwoo, maiweta mĩsyĩ yoo ta ĩkũnĩkĩte kumana na ũnyivu wa ilovia ila makwata. Ben Musau nũkũtũelesya. Kavindanĩ kaa mũkomo wa alimũ ma sukulu sya junior secondary wĩ kyumwanĩ kya kelĩ, alimũ sub-county-nĩ sya Masinga na Yatta nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo sokonĩ wa Matuu nzikayonĩ sya kũthingĩlĩĩla silikalĩ kwĩw'a kĩĩo kyoo. Na nĩna woo mwingĩ vyũ because na graduate 2017, na today tũkeĩkala twĩ na thĩna mũno nũndũ tũtindĩte tũikũlya silikalĩ ĩtũandĩke na ĩkeasya nĩyaandĩkie alimũ, na vai alimũ yaandĩka yanenganie contract. Contract ila tũkeĩwa mbesa nthũku vyũ nĩsyo tũũleana nasyo. Na kĩndũ kĩngĩ twĩna woo nakyo nĩ kwona MPs mathi mĩkutano mainengana valũa sya kũandĩka alimũ. That is not the right procedure ya kũandĩka alimũ. Alimũ maandĩkawa through a competitive way. Na nĩtũkeew'a woo mũno kwona ma MPs mainengana valũa mĩkutanonĩ, ona mathikonĩ. Alimũ aya nĩmaweta mayĩsa kũsyoka na ĩtina nginya silikalĩ ĩmaandĩke myanyanĩ ya kũtũa, maiweta mĩsaala ĩla methĩĩtwe makĩĩvwa ta mĩnini mũno ũndũ ĩtatonya kwĩanĩsya mavata moo. Nĩ kwasya tũikakinya sukulu ũsu nginya makĩvikĩe ũtũcompensate, matũandĩke permanent and pensionable, yeah, pension in terms, and then wa confirm and then wa compensate zile pesa zetu for a whole year and then up to this May. Mwĩsĩ ũkyumie mũthũku. Kĩveti kĩla mũthenya kyamũkaa kĩthatĩte kĩkũlye, ĩndĩ kwani no mũĩvawa? Kwani mwandĩkiwe wĩa wa mũthemba mwaũ ũno, ona ũtaũĩa kana ngũa kĩla mwai? Ona pampers, syana sikwata pampers. Yu tĩĩka ata? Ũsu nĩ ũngwana. Ona iveti ingĩ syaendie mbame na stress, ve mwana tena moko yenda kwĩlita. Nũndũ wa stress, kĩveti kĩmũswezi kĩla mũthenya. Ona akaye vae mesi tena thĩna. Na ithyĩ vaa tũendee na ũthĩna. Syana tinasomethasya tĩ BOM oyu syalikile wĩanĩ syĩwa mbesa mbingĩ kwĩ ithyĩ, na itũ tũendee na ũng'ang'ana mang'olo ava. Ona iveti syaendie, nũndũ mbesa ii mbee ona iũwa kĩndũ. Ona ndũwa mũkate mwai ũkathela. O ĩngĩ nĩmamenda alimũ anene o vamwe na anene ma kĩsomo kũeka ũmatĩsya na maimaeka maũkitĩe haki yoo nĩkwĩtha koti nĩmetĩkĩlĩtye kũtwaĩĩsya mũkomo ũyũ. Vai amwe maitũ mendee no tũsaliti, and teachers mo motũmaa information fake, sya ũvũngũ, kana twĩ sukulu ĩla ithyonthe twĩ vava, na ala matanavikĩa ũvika vava maina fare, nĩkwĩtha 17K itonya kwĩthya family mwai mũima, na maitũkwata fare wa kũka maandamano. Tina thĩna na ma teachers, na tina thĩna na ma CSOs. Tina thĩna mo nĩkwĩthwa ithyĩ tĩvĩnganĩa rights sitũ. Ona mo ma teachers asu, ma CSOs asu, ona mbesa ila maĩvawa nĩ as a result of strike meekie. Kwoou maeke tĩvĩngane rights sitũ, kenda mwanjiri witũ TSC atwĩthukĩĩsye na aitũandĩka. Nĩkwĩthwa amwe maitũ tĩ asyai, ona ĩtaminie kũsyaa. Ona kĩndũ kĩngĩ, ithyĩ syana tasomithye sukulu nĩsyaandĩkiwe na syakwata mawĩa maseo kwĩ ithyĩ. Ĩĩ, nĩw'o. Maandĩkwa P and P, na ithyĩ tĩvatĩtwe intern. Mwalimũ takwa nĩna syana iminĩte campus, ikamina sukulu na ikaandĩkwa. Ithyĩ twĩ vaa twĩ thĩna, tũinengwa threats. Tũikonengwa threats. Nũndũ koti nĩnatũngie kw'oko na yasya in turn nĩ illegal. Kei tũmbanĩte vava na tũiũsyoka na ĩtina, na syana syendeea na kũnyamaĩa sukulu nginya ĩla makeyumĩlya nasĩ Macharia anene naitũ, nĩ kana avikie kwatĩanĩa naitũ, nĩ kana tũkavikĩĩa ũsyoka sukulu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũyumbe wa Embakasi ya wumĩlonĩ wa sua Babu Owino nĩwenda silikalĩ yĩve alimũ ma JSS mbesa ila mekwenda nĩ kana kũmina mũkomo ũla ũendee. Aiweta kana silikalĩ yĩna ilovia sya kwĩana itonya kũlũlũmĩĩlya mwĩana wa kĩsomo kĩĩ. Babu nĩwaseng'a ũndũ oyu mũsumbĩ wĩna ũtonyi wa kũkomboa ndeke sya mamilioni ma mbesa kũtambũka nthĩ syĩ kĩvathũkany'o, na ngalĩkonĩ ĩngĩ kĩsomo kya mũsingi kya JSS kĩendee kwonzwa kumana na maũnyungunyĩsyo ma alimũ aa kũvũthĩĩw'a nĩ silikalĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Babu nĩwaweta silikalĩ nĩvalũkĩte mũno nthĩnĩ wa kwaĩlya kĩsomo kya mũsingi, na kĩla kuma sukulu syavingũa term ũũ wa kelĩ, kĩsomo kya JSS kĩtambaĩkĩte. Alimũ aa ma junior secondary methĩĩtwe mĩkomonĩ mayĩthĩa silikalĩ manenge ivalũa na kandalasi sya kũtwaa. These teachers have been frustrated by the government. The government has refused to confirm these teachers as permanent and pensionable teachers. They were promised one year ago that they were going to take the internship program for a period of 12 months. Thereafter, they were supposed to be confirmed as permanent and pensionable teachers, earning at least a sizable amount of money. Nĩwaweta alimũ ano nĩmaĩle kũĩvwa mbee wa silingi 40,000 vandũ va ilovia nini vyũ o 17,000 ila methĩĩtwe mayĩĩvwa oyu, ũla wathingĩlĩla silikalĩ yĩna mbesa sya kwĩanĩsya ndĩvi ino. Right now, a junior secondary school teacher is earning 17,000 Kenya shillings. That teacher has children, has other expenses to take care of, rent, food, clothing, transport, children to pay fees for them, and they cannot afford using that because the money is too little. In the hardship areas, the JSS teachers should be paid 47,000 Kenya shillings, 46, 47,000 Kenya shillings, and in other areas they are supposed to be paid 38,000 Kenya shillings, and therefore the government should keep their promise. The court has already made a ruling, and the government should not go against this ruling. There should be no contempt of the court's decision to employ the JSS teachers as permanent and pensionable teachers. Nĩwathekeea mũno ndambũka ya President William Ruto kũya America, ĩla ĩkuĩte mamilioni ma mbesa, na ĩla yĩendee kũkĩlya makũlyo muutĩa ĩtina wa kũmbũka ona ũkui wĩ w'oka kuma vaa Kenya nginya America nĩ wa mamilioni ma mbesa. The government does not care. President has run away to the United States of America. He's gone there to have fun because when we see him, he's just greeting people, merry-merrying around, using 200 million to hire a private jet. Nzama ya mbunge ya budget kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla wake, mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro, kyumwa kĩmwe kĩvĩtu, nĩyatangasie kana silikalĩ nĩĩvanĩe kũvathĩa mbesa mbee wa silingi bilioni 8 mbajetinĩ yũkĩte, no kana kũthĩnĩkĩa ũandĩkani wa alimũ aa ma JSS. They should be treated as normal teachers. They should be given these jobs because they deserve these jobs. And as Babu Owino, together with other members of parliament, we stand with the JSS teachers. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Gitonga Mansa nĩwendaa ayumbe kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya NGCDF maĩkĩĩthye ũsũvĩku wa amanyĩw'a masukulunĩ kwa kũĩkĩĩthya kana myako ya sukulu nĩ mĩlũmu na ndĩtonya kũkitĩkya mũisyo kwa amanyĩw'a. Aineena kanisanĩ wa AIC Mlimani kauntinĩ ya Ilovi kyathĩnĩ kya kũmbana ilovia sya mathiko ma mũtũtia Wilson Kĩmũyũ, ĩthe wa Bishop wa AIC Nairobi Area Joshua Nzau Kĩmũyũ, Manzo nũwetie kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũlekya ilovia sya kũthĩnĩkĩa myako ya masukulu kũveta mũisyo ũla ũtonya ũkitĩkĩa amanyĩw'a nũndũ wa myako ĩla ĩnanangĩkie ĩvindanĩ ya mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩwa vaa Kenya. Kavindanĩ kau, Manzo nĩwaumanĩa vanene atongoi ala ũkũweta ta methĩĩtwe maitũmĩa ndeto sya kĩvũthya kwĩ atongoi. Angelina Mũsangi nũkũtũelesya. Na ningependa nimwalike our dad. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Manzo aneenea kyathĩnĩ kya kũmbany'a ilovia sya mathiko ma mũtũtia Wilson Kĩmũyũ, ũla nĩ ĩthe wa Bishop wa kanisa wa AIC mũsyĩnĩ wa Ilovi, nũkũlisye ayumbe maĩkĩĩthye myako masukulunĩ ĩla ĩnavikie kwanangwa nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ nĩyaseũvw'a no kenda kũĩkĩĩthya masomo nĩmaendeea kwa ũuu. Ni kweli shule zimefunguliwa, lakini shule nyingi inatumia pit latrine na zimejaa maji. Kwa hivyo pia naomba wabunge, maanake wako na CDF, na wakati nilikuwa mbunge tulikuwa na CDF na iko na emergency. Hiyo ni kazi moja muhimu sana. Wabunge na CDF yao wanaweza fanya nchi mzima, wahakikishe ya kwamba kuna usafi kwa shule, kuna ubora kwa shule, watoto wamechungwa, na sana sana ile vyoo iwe haiwezi angusha mtoto, haijajaa maji. Na pia county governments wako pia na emergency na nursery school na colleges ni zao. Tuhakikishe kwamba hizo colleges zote, maanake mahali wanafunzi wanaenda, kuna usalama na usawa na usafi na afya. Sisi kama maseneta tutasukuma, tusukume serikali waweze kufanya jambo hili, maanake mafuriko ilikuja. O ta ũu nĩwaumie ũkany'o kwĩ ene nzĩ ala mena mea ma kwaka nyũmba syoo isio syĩ vakuvĩ na mbũsĩ, ũnengane ngelekany'o na ũtalo wa mĩsyĩ ĩla ĩnakuiwe nĩ kĩw'ũ kĩĩ kya mbua mbingĩ, vala watũla koti mũtĩ kwa kũnenga amwe ma ene nzĩ mwanya wa kũthoosya isio syĩ vakuvĩ na mbũsĩnĩ. Lakini Biblia inasema, wewe jenga nyumba yako kwa mawe, lakini kama utajenga kwa mto, mvua ikikuja, nyumba itaenda. Pale Machakos, bwana gavana, unajua kuna watu walijenga nyumba kwa mto, tukawaambia hapo ni mto, wakaambiwa na NEMA hapo ni mto, wakaenda kotini, koti ikatoa order ya kwamba ijengwe, watu wakauziwa. Hata wale waliuziwa pia walikuwa kama wajinga wale walionekana kwa Biblia. Manake wewe unanunua kwa mto na unajua hapo ni mto na hakuna mawe na unanunua. Mvua ikaja. Hata mimi niliwaeleza nikawaambia, kwa ile miaka nimetoka Makueni nikija Nairobi, hapo karibu hapo hiyo neighborhood nishawahi pata asubuhi moja watu wamekaa juu ya manyumba. Sasa hawakusikia, wakajenga, wakanunua, wakadanganywa. Sasa sisi vile naweza wasaidia ni tuende kotini. Mimi ni wakili, tushitaki serikali, warudishiwe ile kidogo watapata. Hiyo manyumba ibomolewe, kama vile Mungu alisema itabebwa, ilibebwa. Huwezi ishi huko tena, huwezi ukaishi huko tena unless unatafuta kifo. Na siku zijazo wajue ya kwamba Mungu hajui corruption, mvua haijui corruption, mvua haijui koti. Kavindanĩ kaa nũtũlie mũtĩ ndongoi ila iteũnenga ingĩ ndaĩa na vala ũwetie ve na vata wa silikalĩ kwĩkĩa mũsako wa kũvetanga ovisinĩ ala mate na mavalũa ma kwĩthĩwa katika mĩanya ya silikalĩ, ũweta kĩĩ ta kĩmwe katĩ wa itumi ila vethĩĩtwe na mũĩkĩanĩsyo wa ndeto katĩ wa amwe ma atongoi. Akamba, twĩthwe ngwatanĩo. Nĩnew'a amwe mekumanĩsya andũ na nyinya, na ndeto isu nĩtũkũatĩanĩa nasyo. Ũi mũndũ mũee nesa waakinya kanisanĩ kumanĩasya ũngĩ na nyinya, na nũndũ twĩ vaa ndeto isu nĩtũũvambana nasyo, na nĩtũũmamanyĩsya me aima kana kĩndũ kya mũthemba ũsu tũikũnaa. Na mbingĩ nĩ ing'ei, nĩsyo inooyie vaa Masakũ, na samba ina ikwĩvitha Makueni, na syona too syĩkũya ĩngĩ. Twĩĩmwe mbola. Sikalĩ yĩ kw'o, makoani ĩtĩkwĩkĩa. Na kuna watu wengi sana kwa serikali hii kubwa na ile ingine, mtu anafanya kazi na ako na fake papers, na tunawajua. Tutaanza kutangaza hapo kwa bunge, maanake hapo kwa bunge niko na uhuru fulani fulani, fake papers. DCI fuata, mwingine hivi fake degree, DCI fuata. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ngũiaka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi nĩwendaa asyai kwĩkala vakuvĩ na syana sya sukulu, na mũno ila syĩnũkaa kĩla mũthenya, nĩ kana kwĩsũvĩanĩa na mũisyo wa kũlika kĩw'ũnĩ. Ũu wĩũka ĩtina wa syĩko mbingĩ kumĩla sya syana sya sukulu kũlika kĩw'ũnĩ na kũtiwa nĩ thayũ, vala wendekethya asyai kũsyĩmana na syana sikathaũke kũla kwĩ masilanga. Boniface nũkũtũelesya. Joyce Kamene Kasembe aweta kana no nginya asyai mekale na syana ũsyaĩĩsyonĩ wa vakuvĩ, kwĩthĩwa kũendee na kwongeleka syĩko mbingĩ sya syana kũlika kĩw'ũnĩ, mbũsĩnĩ, kana o masilanganĩ kĩvathũkany'o. Kwata report ya syana syĩtha silikĩte masilanga na siketwa nũndũ wa incidents ii. Mbaitũ, andũ maitũ, mbua ĩĩ yĩ na kĩw'ũ kingĩ na masilanga ĩ mausĩe. Syana nivungũie sukulu. Ta asyai nĩtwĩthe twĩ cautious. Tumaasye syana siendete masukulu, na kĩu no nĩnawetie. Vaendekethya asyai maumasya syana syoo kuma masukulunĩ kana kũthi masukulunĩ kuma mĩsyĩnĩ, kũĩkĩĩthya kana inananga ĩvinda na kũlika kũla kũtonya ĩthĩwa na masilanga kana o maima me kĩw'ũ ĩla siendee na ũtembea kana kũthi masukulunĩ. Na wĩthĩe ve ũndũ, ve ala anene matongoetye, nũndũ nĩ kĩndũ kya kũmakya na kĩndũ kĩna woo na tei kwĩw'a syana itatũ vaa Koma twĩw'a silikile silanga na syaku na nikwie. Tafadhali, twĩthe twĩ cautious ngewa ya masilanga na syana sitũ ila siendete masukulu. Twose syana ii ta sya grade 1, tumaasye syana siendete sukulu, twĩthe twĩ our brother's keeper. O na mũtũi ũmwe nĩosa responsibility kana jukumu, ũkethĩa ĩtaumĩanĩsya na tũikanoe nĩ kũsũvĩa wana witũ. Nthĩnĩ wa ĩseso ĩla watwaĩĩsye ũmũnthĩ ya kũkĩlya na kũkwata mbau makundi ma amwaitũ, no makũlya amũika maendee na ũlika makundinĩ, kana mokĩlw'e maũndũnĩ ma kĩũkwati na kũĩkĩĩthya kana ngwatanĩo syoo nĩsyĩthĩwa syĩ na ũsyao mũseo. Ve kĩkundi kĩmwe kya talented mothers, women, ala maseũvasya candle. Nĩneetha nooka nĩ kenda wĩthĩe tweeka value addition, nĩ ta ma support, nũndũ mena mũradi mũseo. Mwatata ũsisya no iveti syĩ na myaka na syĩvangĩte, na nũndũ wa kwona ũndũ methĩaminĩte na maendee mekĩĩte vitii, nooka kenda wĩthĩe namathuthya, twamanenga cheki kya 400,000, mongeleele machine sya ũseũvya candle, na kĩla kĩngĩ twaneenania namo nĩ ngewa ya branding, nĩ kenda wĩthĩe twama support na nĩtwasisya ũndũ matonya ĩka marketing, makata candle ii, oneka kaunti ya Masakũ yĩ yoka, Kenya mzima na East Africa as a whole. Nũndũ nyie ta ndongoi ya aka nĩ ready, na ũndũ nasyaa nake gavana onake easya ena kĩnandũ kya aka. Ithyonthe takwatanĩa nĩtwĩtha tũtonya ũsupport aka. Nĩneetha naneenania namo nũndũ nĩngwenda aka aa ma mũika ala serious. Twatata ũsisya kũũ kwitũ twĩ na maavocado maingĩ, na twalika ona nthĩnĩ ya mitandaoni na kĩla kĩendee ulimwengu, avocado nĩsiseũvasya mauta maseo. Kwoou ngona kĩkundi kĩ committed, kĩkundi maendee methĩte makwatanĩte, kana ũtĩ kĩform, ũkethĩa twamamanthĩa machine sya ũseũvya mauta ma avocado. Mena market na especially nthĩ sya nza. Andũ ala me mũsyĩ, tafadhali nĩtũũmwĩsũva mũlike ikundinĩ, nũndũ nĩmũvũthasya. Amwe maasyaa kĩla mũthenya tũendaa o, no tũendete ikundinĩ. Nĩtũũmũthuthya nĩ kenda o nenyu mũlike, nĩ kenda o nenyu mũtonye kũtetheka ũndũ tũtethekete. Ninyw'ĩ itho ya ũnĩ, ithyĩ yitũ nĩyĩendee na kũthela, nĩ kenda mũendee na kwony'a ala mokĩte nzyawa sitũ nĩ kenda ikavikĩĩe na kwĩka nesa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mutisya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda ũkunĩkĩli mwĩthĩanu wĩkwe na matambya maoswa kũkonania kũawa kwa Faith Mũsembi, ũla ũnaĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya Mount Kenya University. Aineenea kĩsionĩ kya Kĩsekinĩ, ĩla wakwatĩanĩa na ndongoi kĩvathũkany'o, andũ ma mũsyĩ, anyanya na atũi kyathĩnĩ kya mathiko ma mũtũtia Faith, nĩwaũya mũno kwa wingĩ wa syĩko sya ũaani wa kĩnyamũ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa mavinda kwa mavinda. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, ndaneena ĩvindanĩ yĩla ĩvikĩte kyathĩnĩ kya kũmumaasya Faith Mũsembi, ũla mwanthe wa kĩmanyĩsyo kya Mount Kenya, na weethĩiwe emumya thayũ e nyũmbanĩ kwake kũya Thika. Nĩwakũlya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ wĩkwe nĩ kenda ene mũsyĩ kũkwata haki na ũsũngĩo wa makũlyo maingĩ ala maendee na ũmekũmbĩla. Syĩndũ itekala syĩkĩkaa o kĩla ĩvinda. Lakini nĩsyĩkalaa tũkesa ĩw'a syĩndũ ona ikatũseng'ya ithyĩ ta andũ, ĩndĩ kĩĩ nĩ kyaũ? Lakini kĩla ngwenda kwasya, ta asyai, either mwana no kĩmwana, ũkwĩthĩa nĩ mwĩĩtu, no ũseo kwĩmbwa na ũneenany'a na tiia syana sitũ karibu, karibu sana. Lakini ndimwĩa ona tĩkĩte ũu, we can't stop from demanding and asking for answers. Na answers, serikali no yĩkĩte nesa. Embwa the key suspect as we speak e mokonĩ ma serikali. We also urge for justice. Nĩ kana wĩse ĩthĩa ona itũ, kana o ta mũsyai, vai kĩndũ kĩkwa kĩka replace mwana katika asyai aa. But no ũseo pakembwa, kĩkembwa na ĩsomo, kĩndũ kĩkekĩka tĩkamanya ũw'o, na vayĩthĩwa na wĩthĩo nangĩ no masomee ĩsomo vo. Maimanya syĩndũ imwe ndwaĩlĩte kwĩka. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, ũla nake waendeea na ũkũlya amũika o namo mosae ũtao kuma kwĩ asyai, o ndakũlya namo asyai kũendeea na kwosa kĩanda kyoo kya kũea syana syoo na ũito. Kĩla tĩtonya ũ demand no justice for Faith. Na nũkĩte vaa nĩ kenda emphasize kĩu. Na ndithuthya mũika witũ, nũndũ ũndũ ũũ nũndũ wũ escalate to greater heights. Kĩla mwai o ũilye, mwĩĩtu aneekwa, mwĩĩtu anoosa, anathengeew'a, anakengwa. Aũme nĩ maitũ, na ĩti ũ value syana, na no mbaka tũsyoke wĩ aũme masyoke thome wa atumĩa, tũneenany'ei na youth mũika witũ. Ũneeni ũũ ndwonany'a na wa MCA wa Mũtitũnĩ Ward Joanna Mũnyao, ũla wathingĩla kana no nginya aki yĩkiwe na ũw'o ũkone kĩko kyu kũmanyĩka. Ketha wĩona ũhusiano na andũ, ona kana iveti o sitũ, nũndũ wĩ o mũtwae, tafadhali ndũkethe na ũndũ ũtonya kũtrust mũndũ ũngĩ ĩana ĩũlũ wa ĩana. Ũkethĩa ũketha na kathĩna vau, ti kyoshea na mũsyai. Mũsyai nĩ mũndũ wĩthaa akwete kĩsio kĩnene mũno katĩnĩ ka thayũ waku. Namo syana sitũ sya anake, tafadhali, ndyasya, wetha nĩ ũhusiano wa kwenda ũtwaa mũndũ, wetha nĩ ũhusiano o ũla anake methaa naw'o, tafadhali, ndwĩ na right, ũsu ti property yaku. O na ala mũndũ ũtwaanĩte, kĩveti kĩu kĩ na rights syakyo, na sheria nĩkĩprotectiĩte. Ve o maũndũ mana ũteka o na ethĩwa ũsu nĩ mũkau. Ũu nenda kwasya, weew'a ũtatonya ũhusiano, tafadhali ĩvetange, nũndũ ndwĩ na right ĩũlũ wa thayũ wa mũndũ. Na kwoou nĩenda kwasya kwa kĩu kĩneekiwe kana kĩneekĩkie, nũndũ nĩtweew'a ũkũsĩ kuma kwa mũsyai. O nakwa nĩũnga mũkono atongoi ala angĩ nĩ kana justice, kana ũkweli nĩwaĩle ũmanyĩkana wa kĩndũ kĩu, na hatua ila syaĩle iyoswa, nũndũ tĩie kotwaa syana masukulu, tĩie kotwaa syana mataoninĩ kũla kũtonya ĩtha kũyuma syĩndũ ila itonya ũmatethya ũnĩ, na vai mũndũ waĩle ũnengwa mwanya ew'e ta waĩle kũmina maisha ma mũndũ ũla ũngĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩsekinĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ maũvoo asu ma Dan nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na tũuma nĩtũkĩte ĩngĩ tũkũetee maũvoo angĩ. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kona ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728787972 kwa ũvoo mbeange. Nĩtwasyokethya. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ kaũntĩnĩ ya Kitui, Doctor Makali wa Mulu, nĩwaweta ta ayumbe nĩmaminĩte kũvĩtũkĩthya mwĩao mbungenĩ nene wa kũsũvĩa andũ ala me na mathĩna ma kĩlĩko vala makwatĩanĩte na mũvĩa wa ũiiti kwondũ wa kwaĩlya ũiiti na ũima wa kĩlĩko. Makali aneena kĩĩ kavindanĩ kala ekomanĩte na asomi kuma imanyĩsyonĩ nene vaa Kenya nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩendee mũsyĩnĩ wa Kitui, maineenanĩsya maũndũ makonetye ũima wa kĩlĩko. Onesmus. Mũyumbe wa Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwaweta mo ta ayumbe nĩmavĩtũkĩthĩtye mwĩao mbunge nene wa kũsũvĩa andũ ala mena thĩna wa kĩlĩko vala me mwamba na mĩvĩa ĩngĩ kwaĩlya na kũlũnga syĩko sya kwongeleka kwa ũwau ma thĩna wa kĩlĩko. Makali aneena kĩĩ ĩtina wa kũkomana na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, ĩtina wa kwĩthĩa na kĩkalo na asomi imanyĩsyo nene vaa nthĩ ya Kenya kũneenanĩsya maũndũ makonetye ũima wa kĩlĩko. Wa mathĩna aa ta mũmbunge, ũndũ ambunge ithyĩ tũsĩkaa katika maũndũ aa, na nĩnoosie ĩvinda na matwaa nĩ kũseũvya mĩao ya kuhakikisha kana andũ ala mena mathĩna ma kĩlĩko mena mwĩao wa kũmasũvĩa. Na ta mbunge tũtaseũvisye mwĩao wĩtawa Mental Health Amendment Act 2022, ũla ũneenee mũno maũndũ ma ũndũ twaĩlwe nĩ kũsũvĩa andũ maikakwate mathĩna ma kĩlĩko, na ala makwatwa nĩmaĩlwe nĩ ũsũvĩwa, ũndũ maĩlwe nĩ kũiitwa, na ala makwenda kũrehabilitatĩwa, wĩthĩa nao nĩmasũvĩwa. Kwoou mwĩao ũsu wĩna maũndũ maingĩ katika maũndũ ma kĩlĩko. Makali aiweta kana mwĩao ũsu ũvanĩtwe kũsũvĩa andũ ala mena thĩna wa kĩlĩko na kũĩkĩĩthya syĩko sya mathĩna wa kĩlĩko nĩsyĩkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. Mbunge nĩseũvasya budget, na mea no tũtũmĩe mwanya ũsu makaneenany'a na ambunge moo, ũkethĩa nĩmasaitwa budget ya maũndũ ma kĩlĩko ĩkongelwa. Kĩla kĩngĩ namea, ona katika upande wa kũsyaĩĩsya ũndũ mbesa ila syĩvo syaũsisw'a, ve kamitii ya mbunge ĩla yũsikaa na maũndũ ma ũtheu kana health, na nĩyo ĩsyaasya ĩkasisya syĩndũ isu ona sya maũndũ ma kĩlĩko. Kwoou kwa nzĩa ĩsu, ũkwĩthĩa mbunge no ĩkwatĩe maũndũ asu ma kĩlĩko. Mbunge yote public participation, public petition, kana akakũlya yũkũlyo kwĩsĩla mbunge, wethĩa nĩ syĩndũ tũkwenda kwĩka maũndũ ma mendo ma kĩlĩko. Lakini kĩndũ kĩmwe kĩla ngwenda tũmanye ithyonthe nĩ asomi ala masomea na twĩ namo na asomi. Masya katika kĩla andũ ana Kenya, katika kĩla andũ ana mailyĩ vandũ vamwe, mũndũ ũmwe ena mathĩna ma kĩlĩko. Mũyumbe weta kana mathĩna ma kĩlĩko amwe makyangĩtwe nĩ ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũkosekana kwa mawĩa katĩ wa amũika, katĩ wa maũndũ angĩ, vala waweta kana ngwatano ĩyo nĩkũtetheesya kũkita na thĩna ũũ wa kĩlĩko na kũtetheesya kũola syĩko isu. Myaka ya tene akili awe wĩ na mathĩna ma kĩlĩko ũkiwa wĩ mũowe kana nĩwĩkiwe syĩndũ ingĩ, lakini mathĩna ala mekw'o ma kĩlĩko ti vai kwowa. Kĩla kĩvo nĩ maisha kũũma, kethĩa anake maitũ amwe nĩmainyie kũnywa ndawa sya ũlevya, angĩ malika ila asũngũ masyĩtaa depression, nũndũ wa mathĩna ala me namo, kwĩthĩa mate na wĩa. Mĩsyĩ mbingĩ ũkwĩthĩa mũtumĩa nake nũkwatiwe nĩ mathĩna ma kĩlĩko, nĩkwĩthĩa nao nde na uwezo wa kũsũvĩa family yake na syĩndũ ila ingĩ. Kwoou kwa itumi kĩu kwĩ maũndũ maingĩ maendee, na nĩw'o tũkwasya nũndũ kĩsomo kĩĩ kya maũndũ ma kĩlĩko nĩ kĩsomo kyosetwe na ũito. Nĩ ũseo ithyonthe tũtũnge vinya witũ vamwe, tũkwatane, tũ unite, wĩthĩe nĩtwatũnga metho maitũ ngalĩko ĩsu, nĩ kana andũ maitũ mekaũmĩe kwa ĩvinda yasa. Nũndũ maũndũ ma ũtheu nĩmaetiwe, nĩmatheiswe katika silikalĩ sya mũtiũko. Nao vaa Kitui, silikalĩ yitũ ya mũtiũko ĩla ĩtongoesye nĩ Ngavana Malombe, no twende nayo yose maũndũ ma ũwau wa kĩlĩko ta mekĩe mũsitalĩ wa mbee. Wĩthĩa andũ maitũ mai vaa sivitalĩ ve na ala matonya kũmasisya. Nyie nakwa ta mũndũ nĩ mũmbunge wa Kitui kya Katĩ. Sukulu ĩĩ yakwa ĩtawa Kitui School for the Mentally Handicapped. Nũndũ nĩnamanyie mathĩna asu mekw'o, wathi vu wĩthĩa nĩnĩkĩte maũndũ maingĩ mũno, ngakwata syana kw'oko, tũmatetheesye wĩse kwĩthĩa nĩmethĩa na kĩsomo kĩseo. Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amwaitũ kuma wadinĩ thanthatũ sya kaunti ya Mombasa nĩmaendee kũkwata ũthũkũmi wa ũiiti kuma kwĩ sivitalĩ ya Bomu wĩ ngwatanĩo na ikundi ya SUPKEM mũsyĩnĩ wa Mombasa ũkonia ũima wa maũndũ ma ũsyai na mathĩna ma kĩlĩko ala mothothete vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa yĩ ĩũlũ. Mavundĩsyo ma ũiiti ũũ vanĩte kũolanga namba nene ya amwaitũ kũkwatwa nĩ mesilya, ũndũ ũla ũtumĩte ũthũkũmi woo wa kĩla mũthenya ũkũnĩka. Angelina. Kĩthitonĩ kya kũkitana na mathĩna ma kĩlĩko kwĩ amwaitũ na ala mothothetwe vanene nĩ ngalama ya mĩkalĩle kwĩthĩwa ĩ ĩũlũ mũno, yu nzama nene ya Kĩislamu SUPKEM yĩ mwamba na sivitalĩ wa Bomu vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaendee na kumya ũiiti wa maũndũ ma ũsyai kwĩ amwaitũ. Tumekongamana wanawake wa Kiislamu kutoka SUPKEM Secretariat, ambapo tumejumuisha pia wenzetu kutoka ile sub-county ambazo tumetoka, na ni kwa niaba ya kujihusisha zaidi kuhusiana na masuala ya afya ya kizazi, masuala ya afya ya kiakili, na imekuwa ni nafasi nzuri kwa sababu sasa hivi nafikiri wanawake tumeathirika zaidi katika masuala mazima ya afya ya kiakili kwa njia moja ama nyingine, na ikiangaziwa hivi juzi katika swala zima labda pengine la mihadarati, pia tumejipata tuko katika mstari wa mbele wa kutumia mihadarati, haswa hii mhadarati ambao unaitwa mgokaa. Wanawake tunajihusisha zaidi na inakuwa si tabia nzuri, haswa sisi wanawake wa Kiislamu kufanya kitu kama kile. Hivyo basi mimi nasema kama wapo wale kule nje ambao wanafanya jambo hili, wasilifanye kwa sababu linatuathiri na halitusongezi mahali popote. Tukiwa Bomu team, tunawakilisha Bomu na tumekuja ili tuweze kuhamasisha huduma yetu kwa wanawake wenzetu wa SUPKEM. Na lengo letu leo, tunajua tuna huduma nyingi sana, lakini tulikuwa tunataka tu kuzungumza kuhusu jinsi ambavyo wanawake wanaweza kudumisha afya yao na pia kujua umuhimu wa kujilinda kutokana na maradhi mbalimbali. Vamwe na ũiiti ũũ, amwaitũ nĩmethĩĩtwe maikwata ũtao nĩ kana kũkitana na mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla nĩ kana kũsiĩĩa namba nene kũkwatwa nĩ mesilya. Masuala mazima ambayo kuanzia asubuhi mpaka saa hii tumeelimishwa kuhusu mambo ya mental health. Naona hii ni sababu saa hii, yani, mental health imekuwa ni issue kubwa katika jamii, na mambo mengi yamejitokeza kwa upande wa kiume, kwa upande wetu, depression, stress. I think ni mojawapo ambao tumefundishwa na watu wa Bomu, na kwa Sister Asia ametufundisha mambo ya kizazi, mambo ya mwanamke, mambo ya hedhi, mambo ya kuzaa, zile nifasi katika mambo ya Kiislamu. Kwa hivyo Sister Asia amegusia mambo ya kisipitali na amegusia pia mambo ya afya na Islamic teachings. Katĩ wa maũndũ ala mawetwa kwĩthĩwa mothotheete mesilya aa na mathĩna ma kĩlĩko nĩ vamwe na ngalama ya mĩkalĩle, kũea syana, na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, na mũno mũno ũtũmĩi wa mũgũka katĩ wa amwaitũ aa. Langu mimi ni kushukuru viongozi wote ama stakeholders ambao wamekuja pamoja kuja na warsha hii ambayo leo sisi kina mama wa SUPKEM pamoja na wanawake wenzetu kule nje kujumuika pamoja kuweza kupata elimu ino ambayo imetufikisha hapa. Kuweza tu kuwashukuru moja kwa moja, tukishukuru Bomu Hospital, tukishukuru MEWA, tukishukuru Jafar Foundation, tukishukuru SUPKEM, wote wakiweza kuja pamoja na kuweza kufanikisha kongamano hili la wanawake ili kuweza kupata elimu ambayo ni ya kiafya, hususan kwa sisi wanawake. Kwa hiyo basi, ningependa kutoa shukrani za dhati sana sisi kama kina mama wa SUPKEM, hususan tukijali wenzetu wanawake ambao wako kule chini mashinani, kuweza kuwapelekea elimu hii ambayo tumefunzwa kutokea na kupitia na wadau tofauti tofauti. Basi ni shukrani za dhati kusema asanteni, na Mungu aweze kuwabariki, na Mwenyezi Mungu atupatie nguvu na uwezo kwa wale washikadau ambao wamekuja pamoja kuweza kutuandalia mazuri na mengi zaidi haya. Kusema ni shukran na Mwenyezi Mungu awabariki. Wĩtano nĩwaumwa nĩ matakĩtalĩ ala maendee na kũtwaĩsya ũiiti na maũndũ ma ũtao kwĩ ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana mai na mavatha ala me na mathĩna ma kĩlĩko, ĩndĩ mavikĩe kũmatethya kwa kũĩkĩĩthya kana nĩmamatwaa masivitalĩnĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata ũtethyo. Sana nimespecify kwa mental health because mental health haichagui mtoto, mtu mzima, mwanamke, mwanamume, tajiri, maskini. Inaweza pata mtu yoyote. So ni vizuri kuwa aware about mental health, ni vizuri kujijua uko wapi, na ukiona umezidiwa, it's better you look for help, na si kitu cha aibu, na tutoe hii stigma ya mental health kwa watu wakionekana wako na shida za akili, wewe ni mwendawazimu. Kila mtu ako na shida zake, kila mtu ako na stress, na ni vizuri ujitokeze tuweze kusaidiana. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma Katelembo Society Wilson Masila nĩweethĩwa na ĩvinda yũmũ mũno ya kwĩyĩelesya mbee wa amemba ma ngwatanĩo ĩsu ala mevikĩte kĩkalonĩ kĩ mwanya kya kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo ila syĩthĩĩtwe vo. Nĩ kĩkalo kĩla kĩvikĩtwe nĩ seneta wa kaunti ya Masaku Mwandu Agnes Kavindu na seneta wa Busia Okiya Omtatah, ala namo mathana kana nĩmeũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũmantha ũsũngĩo wa ngusanĩsyo isu sya itheka nĩ kana waki wa silanga wa mĩw'ongonĩ ĩla ũvanĩwe kwakwa kĩthekanĩ kyu wambĩĩsye. Dan. For how long have you been in the office? 19, hii ndio mwaka yangu ya tano. Na kutoka miaka hiyo yote tano haujaita AGM ya watu wote? Tulikuwa na AGM ndio iliendorse. Anakwambia nilikuwa naenda huko. Ai, na namwĩra mũka mũnenga kyaũ. Mũka nũka mũnenga kyaũ kwa ndavye hii. Yo na mwaĩ ya iti yakwa, mwimbene. I can ask you. Ungekuwa in Si hizo title deeds. Mimi nakuuliza. Si ni hizo title deeds. Na ndio nilikuwa nawaambia huko kwao. Nĩ ũndũ maũndũ meilye nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũvikĩtwe nĩ amemba ma ngwatanĩo ya mũũnda wa Katelembo. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ndethĩwa na ĩvinda yũmũ mũno kũelesya na kũtheesya amemba kwona mathĩna ala mekũmbĩlĩte mĩũnda ĩsu, na mũno kĩtheka kĩla kĩvanĩwe kwakwa silanga wa mĩw'ongonĩ. Na tunakuuliza kwa heshima yote. Maneno ya Katelembo, nimesikia vile umeongea nikajua kweli, hata kama hujui yote, Can you answer, can you answer a question? So we are asking you, we are asking you. Kwa hiyo kidogo yenye unajua, wacha tukuelezee hii ingine ndio uelewe ukweli, ujue wananchi wako wanaumia na Mnatakaji, mnatakaji? Intervene, intervene, ndio fanya hivi, tupatiwe, madam. We want forensic audit in Katelembo society. Yes, that's the one point. We want forensic audit. Okay, wait, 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 wait. Because, relax, relax, enda pole pole. Yeah. So point number one is that the under forensic audit. Yeah. Na yeye ndiye Penda na ndiye Pacheta. Hebu soma hapo. Na hiyo shamba ni ya members wa Katelembo. Na members wanalalamika, nani amepeana ruhusa tangi ijengwe kwa shamba lao? Na kesi itakuwa tarehe 27 mwezi huu. Leo ilikuwa ni ya leo. Hiyo ni ile ingine, si ya Migongoni Dam. We amuka akili. Aiye. Nake seneta wa kaunti ya Masaku Agnes Kavindu, na ũla eatĩanĩe na seneta wa Busia Okiya Omtatah, etĩtye kĩkalo kĩĩ, nĩwaelesya kana nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo, no nginya vethĩwe na ũmbano kana AGM na ngwatanĩo ĩno kũtwaĩĩsya ũnyuvani wa nzama nzaũ ĩla ĩkwĩtha ndĩthĩnĩkĩa mathĩna asu, o ĩngĩ ndakũlya nayo silikalĩ yambĩĩsye ũkunĩkĩli. Unasemaje kuhusu forensic audit? Forensic audit, Nasema iitishwe. Iitishwe. Lakini hata ikiitishwa, haitanishika. Itaanza huko mwama. Okay, kama itanishika, okay, kama itanishika, haitanishika mimi peke yangu. Si wale walianza? Wale wa We, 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 we. We. Nasema kuna kitu hapa mzee anasema ambaye sifurahii. Hii ni mali ya umma. Huwezi kusema niliwapea. Sio mali yao. Unajua hiyo attitude ningependa tutoe. Hii ni mali ya umma, ningependa kuona ile, nataka ile resolution ya society ya kusema kwamba watu wapewe plot kwa damu. So hii gym msichukulie kitu rahisi hivi, kwa sababu ya hizi societies ilikuwa kutajirisha watu. Tuko nayo hiyo resolution. Yeah, utapata hizo vitu zote tuangalie. Tunawapatia hawa, si mimi nilikuwa nawapatia. Yaani mimi niliwapatia kama chairman, tulikuwa Oh. Saa ile tuliwapatia kama chairman, nikawanunulia. Sawa. Anyway, nadhani mkutano wetu naomba kidogo hivi. Kuongea na watu ukwenda, tuenda kĩw'ũ Masakũ. Mĩw'ongonĩ dam yaĩle kwĩmbwa yenziwe kuma 2017 kũkovika ona ũmũnthĩ. Na kĩw'ũ kĩĩ nĩkyaemie nũndũ wa ithokoo. Tũisyũ o tũnini tũnini twa itheka. Tũisyũ twaĩle mbwa, twaĩle o kũminwa nĩ kana ithyĩ andũ ma Masakũ tũkakwata kĩw'ũ, ona mwaĩmi ala makakwata kĩw'ũ na makaendeea na tũisonga na mbee. Na kwoou tũisyũ tũu tũnini nĩtw'o tũkwenda urgent AGM yĩtwe nĩ kana moke maneenanie na tũi forge way forward nĩ kana mbesa ithi ikasyoke, i benefit mwene nthĩ wa Masakũ, na mwaya namo yĩthĩa namo mainavinyĩĩka. Twĩenda kĩla amwe meanĩwe. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa County Commissioner kauntinĩ ya Masakũ. Ovisa mũnene mũvĩanĩ wa kũthĩnĩkĩa mavata ma ala mathyũmũĩa wĩa, Retirement Benefits Authority, Charles Machira, nĩwakũlya Akenya ala mathũkũmaa mawĩa ma kĩvalũa kũlika mũvangonĩ wa kũia mbesa kwondũ wa yĩla methyũmũĩa wĩa kana pension scheme nĩ kenda meĩthĩwa na thayũ mũseo ĩla meũkola kũthũkũma. Charles easya kana ve na vata ene nthĩ makamanya kana ti nginya mũndũ ethĩwe e mũandĩke wĩa wa kũtũa nĩ kenda alike mũvangonĩ ũũ, na yĩngĩ kana mũvango ũũ nĩ wa vata kwa mũndũ, kwa kĩla mũndũ. Angelina nĩwe ũkũtũelesya. Aineena ĩtina wa kũvingũa clinic kĩĩ kya mĩthenya ĩtano na kĩla kĩvanĩte kũmasomethya ene nthĩ vata wa kũsave ilovia, CEO wa Retirement Benefits Authority Charles Macharia nĩwaweta kana ve na vata wa ene nthĩ kũmanyĩthw'a vata wa kũsave ilovia nĩ kana kũtũmĩa kavindanĩ kala mathũmũĩa wĩa. We have more than 1,000 pension schemes in Kenya. We have more than 40 schemes which offer services to individuals. We call them the individual pension scheme, where we should not have any excuses that people do not have an avenue for saving. But the message must be brought to the people, and that is why we collaborate with service providers, we collaborate with the national government, we collaborate with Huduma Kenya, because we must bring this message to our people to ensure that we create this space. Nĩwaweta kana kĩliniki kĩĩ na kĩla kĩkwĩthĩwa kĩitwaiwa nthĩnĩ wa Huduma Center nĩkĩũtetheesya vanene kũmathuthya ene nthĩ vata wa kũsave ilovia nĩ kana kũsũĩsya yanya yĩla yĩthĩĩtwe vala ũkunĩkĩli ũkwonany'a kana katĩ wa andũ 10, andũ mũonza nĩmekũmbĩlawa nĩ mathĩna ma ilovia kavindanĩ kala mathũmũĩa wĩa. Retirement benefits industry in Kenya today has assets beyond 1.7 trillion Kenya shillings. That's a humongous amount. 1.7 trillion Kenya shillings, but the people who own that money are only 25% of the people who are saving today. If you look, people in the formal sector. So we must ensure that we bridge that gap to ensure that everybody has some space in this agenda. We want to re-emphasize in this podium that the authority is taking collective action to punish, penalize employers who are not remitting contributions on time. This message must go clearly that for those who have lagged behind, the opportunity they had to collect the anomaly is now behind us. The authority is stepping in to ensure that we shall not have non-remittance of contributions going forward. CEO wa Huduma Center, Mugambi Njeru, nĩwaweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũkwatĩanĩa na mũvĩa ũũ wa Retirement Benefits Authority kũĩkĩĩthya kana nĩmathengeesya ũthũkũmi kũla kwĩ ene nthĩ. So usifikirie utakuwa tu kijana, sherehe, nini. Lazima ujipange siku za zijazo. ndio pia ile lifestyle umejiwekea ama kile kiwango cha maisha umejiwekea unaweza kumaintain hata ukimaliza shughuli zako za kila siku, ukifika kwa hiyo age ya retirement. So Huduma Kenya tutaendelea kushirikiana kuongezea huduma ambazo wananchi wanastahili kupata, wazipate kwa urahisi. Mũnini wa County Commissioner sub-county ya Mvita, Ronald Mwiwawi, nĩwaweta kana nĩmeũkwaĩlya maũndũ ma ũseseei kavindanĩ kaa kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Ningependa pia tushirikiane na ofisi yetu zaidi, machifu wetu na manaibu wao, tuweze kufikia wananchi kwa wingi, ndio wapate kuelewa RBA inamaanisha nini na iko na mafunzo gani kwa watu wetu. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Maũvoo asu ma Angelina Mose nĩmatũsya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonengeleelye maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea ndwa kũsyaĩĩsya kuma mwambĩĩo mbaka mũthya, na kwa onthe ala matetheesya kũmbany'a kũete Vilingi wa Maũvoo nĩ mũvea. Twĩthane ĩngĩ mwĩyenda.